Ni sepur tu sungai. Kita ya. Sebuah buah spray ya, dia selesai. Wow, Purple Haze. Purple Haze, fuck man. King Kong. This is Purple Haze, bro. Dini tentunya gimmick ko nya sia. Murah ya. Nama duit dia nyangkul. Tipsy. S. Lah nya lah remake reti ya. S nama nama pengawal lagi dia nyangkul. Nyangkul ke? Kali nyangkul. Tapi pun potong buah. Potong buah saya ko. Ya lama itu tak. Tak. Ngulum buah. Salah lagi potong. Tu jadi dibu. Boleh ketuk tadi. Eh. Aduh. Tak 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 tak. Cak. Oh tak. Ini kalau ni nak cak. Ikat tolong cak. Ha? Mata kelidi. Na na na. Lap. Ni balik ni. Ya, ni balik. Ha? Ya eh. 一二，好了，这样。 Buka mas, buka mas. Duduk, pedak aku duduk. Yes. Pedak aku duduk. Pedaklah, duduklah. Dalam dalam si video ya, baru tak ya si SOP tu. Ya, sisi sikit ya lagi. Ya. Apa lagi? Lau. Thank you. Melalui penatai Yang Berhormat Dato Sri Doktor Stephen Rundi Anak Utom, Menteri Utiliti Sarawak merangkap Kaban Kunsil Negeri N69. Selamat datai sekali agi ngagai Yang Berhormat kitai tempu sekali penatai iya. Hormat kitai Dato Sri sebagai perintah ti diri ngiring Yang Berhormat kitai lalu beingat mega jarak sosial satu meter entara satu sama diri. Nyikap diri bebaju gagung manah serenjang bulu burung. Datai meh temuai tebilang entuchung titi ruai basa nuduk ke orang gelung. Kalex Farm ba kilometer 22 Jalai Semarakan ditu. Meri tabi basa ngagai Yang Berhormat Dato Stephen Rundi Anak Utom, Menteri Utiliti Menua Sarawak merangkap Kaban Kunsil Negeri N69 Kemena. Setiausaha Politik Kepala Menteri Sarawak, Puan Jenny Anak Bangga, Pegawai Pertanian Bahagian Bintulu, Puan Anggang Anak Jimbun, Wakil ari Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia Cawangan Sarawak, Tuai-tuai perintah, tuai masyarakat enggau ketuai kaum, semua nembiak ke sama bela bisi datai ditu ngulu pengawa kami sehari tu. Selamat datai semua. Aku Caroline Ijun ngarika Caleb Pam enggau ati ti chukup gaga nerima sereta ngelaluka penatai bala kita semua. YB Menteri, ke bendar iya, aku ka ngasuh wakil bejaku ngarika aku. Laban aku asai kena berani bejaku ba mua orang mayuh. Tang, aku agi ingat ke jaku nuan. Maya kitai Majlis Penutupan Serakup ba Li Hua Hotel 24 haribulan 10 tu kemari. Maya nya nuan bisi bejaku ngasuh kami kindu belajar bejaku bedikari sereta berani bejaku ba mua orang mayuh. Nyau asai ke techabar ga aku YB. Nya alai bila ngenang jaku nuan nya, nya meh sehari tu aku meranika diri bejaku ba mua orang mayuh. Enti sema bisi salah jaku legi, ngarapka anang ngemana kia meh. Tinggal ke ditu aja. Utai ke tau debai nuan pulai legi nya cherita pemerinsa aku ngepunka kebun ku tu enggau enti bisi buah nanas legi nya meh debai. Okay. Yang Berhormat Menteri, keterubah iya. Aku deka nerang secara ngelansa baka ni kami duai laki aku Alexus Jabu mulai belabuh nanam nanas MD2 tu. Sebedau kami duai start nanam nanas jenis MD2 tu, kami duai bisi enggau kursus Asas Teknologi Penanaman Nanas ti dianjurka sida Lembaga Pindustrian Nanas Malaysia ba Bintulu ditu. Udah nya, kami duai laki aku bisi nemuai ngagai kebun di Ulu Krian Seratuk din. Bisi ga kami duai nemuai ngagai ladang Sara Manis di Miri din laban ke ka ngiga anak penemu meh nya. Laban ati ke nya majak ransing deka meda pemujur orang bukai ngejungka kami duai sanggup terebai ngagai siti menua di Johor din ti bisi nanam nanas MD2 ladang orang nya besai amat. Kami duai yakin laban ke ka ngiga uhh paung ke original laban nitih ke sida lembaga nanas bisi sida iya madah uhh bisi uhh digaga ari tissue culture iya empu benih nya enda manah kenu ko sida iya. Maya ke betemu enggau siku supplier din, dia supplier nya madah ke kami, kami mesti ka ngorder abis mimit 45,000 sulur. Baru sida ulih nganjung ngena kontena pemanjai 20 kaki, enti meli dua 30 ulih meh tang tambang nya ga nyampau amat. Kos siti paung nya dalam dua ringgit setengah ngaung tambang datai di Bintulu. Puas berunding YB Menteri, dini ne bulih duit nyampau nya. Nyu pemuas ke berunding, dia meh kami duai begiga ke sapa orang ke deka enggau ngoda paung nya kena ngisi kontena nya tadi. Enti enda salah ingat aku, bisi lebih 30 iku kami sama besaup ngisi kontena nya. Baik agi ga YB Menteri. Lempung mimit ga pabila kitai nyau mayuh besaup deh. Aaa bala ke kami ke sama nguda nya bisi nguda mimit nitih ke kemampuan diri empu meh. Tudah ke bisi ge mayuh ge ga beli. Start ari nya nyau makin mayuh agi ga bala kami nguda sampai ke diatu kami bisi nguda 12 iti kontena. Pemanjai iya 20 kaki kontena nya. Nyadi kontena ke 12 nya baru sangkai kemari alu empai dibantai ke nya laban ke sibuk ditu. Pegila mupuk meh kami bebantai ke nya. Alu beda besadung nyangka pegila kini. Pelaba aku nemu kitai semua penyampau paung nanas ke udah dioda nya 12 iti kontena kali enggau 45,000 paung iya. Berapa nya kini? Reti nya mayuh bala udah nanam nanas di menua kitai ditu. Majak mayuh nanas kitai ditu ila. Bisi ga bala ke udah nanam sampai lebih dua ikar, sekeda sida iya bisi dikangau ka aku datai ditu. Baka ipar aku Mister Adi, ni dek ipar. Menyadi ku Madam Dorothy. Agatha, terima kasih ke penatai seduai. Sama-sama meh kitai bejual ditu neh. Mupuk bejual kitai. Kami sama ngembuan juluk ati ke sebaka deka meda pemansang industri nanas di Bintulu ditu ngerembai nyentukka ulih menembusi pasaran luar negara. Arapka ulih meh. Yang Berhormat Menteri. Beduduk ari keterubah kami duai laki aku nanam nanas bulan tujuh nyin kemari, dia kami bisi nerima sukung, nerima tulung ari Lembaga Pindastrian Nanas Malaysia. Sida ari Jabatan Pertanian Bintulu enggau Sebauh mega bisi meri kami bantuan, meri kami aaa ari segi khidmat nasihat. Meri kami baja, rachun enggau mayuh macham utai bukai. Kelimpah ari nya, sida mega ngajar kami bekeni chara maja, ni maya ke patut meri baja, ni maya ke patut meri hormon enggau mayuh utai bukai. Terima kasih ngagai Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia enggau Jabatan Pertanian ke udah nyukung kami ngelama tu. Ti nitih kepada sida Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia, Standard standard pemerat buah nanas sigi MD2 iya nya dalam 1.2 kilo ngagai 1.8 kilo. Lalu pemanis iya buah nya tadi kira 14% brix iya. Brix tu tadi reti iya takal kena kitai ngabas pemanis buah. Naka ke diatu pemanis buah ari kebun kami ditu dalam antara 15 ngagai 18% brix iya. Laban ti nitihka sida ari Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia, nanas ti ditanam ba tanah mineral iya nya tanah bukit jauh lebih manis sereta nyamai agi ti dibandingka enggau nanas ti ditanam ba tanah paya. Nya kelebihan kitai ditu di setiap kemena ditu YB Menteri dibanding enggau orang bukai. Yang Berhormat Menteri, timpuh nanam nanas sampai ke tau diketau reti nya siti cycle ngambi masa dalam 13 bulan. Lebuh kami terubah ngetau dalam bulan lapan taun 2020 tu kemari, kami enggau naka ulih mempromosi kebuah nanas jenis tu. Kami promosi ngena media sosial baka Facebook, WhatsApp enggau mayuh chara bukai ke baru diatu meh. Enti baka nanas serikai, nanas paun, nanas uhh sawit. Mayuh kitai udah ngelala neh. Irau ga ati YB Menteri nangika nanas enda ambis dijual. Tang meh YB puji Tuhan sampai ke diatu kami udah ngetau lebih ari tiga tan. Lebuh buah majak mayuh mansau dia pegawai ari Lembaga Fama datai lalu meli sereta nulung kami mempromosika nanas MD2 tu. Ku minta ampun ngagai sida lembaga sida pejabat Fama suah ti udah udah WhatsApp minta bagi ku buah tang meh adu bedau bulih bebagi ketegal permintaan aku kelalu mayuh semadi nyau dua tiga minggu tu kemari. Baru ku ulih magi enggau sida iya. Tadi pun sida iya bisi madah ka kitu baru hari satu ka ngambi buah. Aku madah datai meh ku aku. Arap ke ulih bebagi enggau sida iya meh dah tu agi. YB Menteri, tanya sambutan permintaan buah nanas ari kebun aku tu manah tang bedau ulih ngemuas ka ati aku laban asai ke mayuh agi utai ke deka dipelajar sereta deka diadu. Penambah baikan munyi ku jaku laut kitai jaku Melayu neh. Chunto iya baka ni ke ngulihka mayuh agi percentage buah ke engkeman nitihka standard ke diatur sida Lembaga Nanas Perindustrian Malaysia. YB Menteri, kami ari Kalik Farm bisi ngembuan juluk ati deka ngerembaika agi pengawa betanam nanas tu ngena chara baru. Nyin. Iya ke benung clearing diatu nyen. Ka endur kami nangkil kebun kami baru besai ke agi nyema agi bisi endur ila. Nyengka deka mupuk ngaga nursery mimit kini ngambika ulih ngeluarka benih nanas MD2 tu. Mayuh ga bala udah nanya minta ka meli paung. Ukai semina nyual buah nanas segar aja juluk ati kami duai tu YB. Kami duai laki bini tu berunding deka ngaga produk berasaskan nanas. Ngaga jus, ngaga jam enggau kitai selalu ninga di menua bukai utai tu jarang dipeda kitai iya nya makanan kering asil ari buah nanas. Enti ulih minta tulung meh bekeni kami ulih bulih mesin baka nya laban kitai ditu pedis amat meda utai baka nya ba menua kitai. Nya alai nyema juluk ati kami tu mujur YB Menteri ulih ga nambahka penatai pemisi kitai di menua pesisir enggau bekebun chara baru baka tu. Kami ngarapka ulih meri peluang kereja ngagai bala ke begigaka pengawa. Kitai sama nemu penyakit covid 19 ngelekai di serata dunya. Bisi nya diketuka pengawa gawa enggau mayuh macham penusah bukai. Nya alai YB Menteri, baka ke baru belaki meh aku tu baru ngandung, amat ga aku tu bisi rumah tang nadai perabung. Nya meh aku tu YB Menteri minta sukung. Minta tulung nuan meh ke tu YB minta utai ke nadai diri. Ngena amat ga nuan YB Menteri diangkat megai portfolio utiliti menua Sarawak. Arap ke nuan YB ulih merening ulih nyeling ari tisi meda pemerinsa kami. Sekira ke minta diperunding ke nuan meh kami tu YB Menteri, pedis amat kami ditu nadai karan enggau ai. Utai sehari tu panas au. Minta ampun nadai kipas tapi bisi udara segar. Ngicha ke ransing agi ga maya bekebun nanas. Enda pia iya YB ti bisi api enggau karan. Nyau kelimpah ari karan enggau api kami ari Kalex Agro beguna amat ke public toilet. Laban nyau ka tiap minggu ga orang ari luar datai ngabas kebun aku ditu. Minta ampun lagi au nyema bisi ka nemuai ngagai bilik mit nya lagi neh. Laban enda entu muat kitai ngemayuh tu. Taja utai nya remeh temeh ko Melayu tang penting amat ba siku-siku kitai pelaba aku. Enda pia? Ke penudi endar. Sekali da aku meri besai terima kasih ngagai nuan YB Menteri laban udah sanggup nemuai masau jam datai nemuai ngagai kebun kami ditu. Arapka pemulai nuan tu legi YB tau mai berita mai berita pasal nanas MD2 di Semarakan ditu ngagai menua bukai. Udah tu legi sapa bala ke deka meda kebun tau ga bejalai ngelaban panas ngelingi madang nanas kitai legi. Ni nemu nyangka ka begambar kini ka selfie kini ngambika bisi ditusi ngagai bala bukai. Sebedau ku nyurutka diri YB minta nuan YB mutarka penusah ku tu enggau ti ulih enggau jampat meh. Kira ke nya aja meh. Terima kasih. Terima kasih puan ke jaku pengelalu ke udah dikenataika tadi. Sebedau kitai ngangkatka Yang Berhormat Dato Sri ngenataika. Hal buah nanas. Ari mit ninga nanas pada, nanas sawit, nanas macam-macam, nanas paun, segala semua nanas. Tinggal nama nanas ga. But very lately MD2 tu pansut. Datuk Amar Douglas menteri ke nyaga moden betani betanam betupi tu selalu nyebut pasal MD2 tang di Sibu, di Serike. Jadi bila aku datai sehari nya ngagai rumah Di Rumah Jenang di ulu Sebauh din di Kelabat sida becherita lalu danjung ke Puan Caroline buah nya manis. Debai ku Kuching kurang manis ga. Reti nya bisi maya kitai makai tau ni maya iya manis dipakai. Betul puan ah. Nyadi anak sempli makai ah. Jadi puan kebuah aku datai tu ukai. Madah kediri ka makai buah nanas MG tu enda. Laban aku berati pertama nombor satu nuan tu siko indu ke udah bisi inisiatif tau ngadu kediri tanpa mengira bantuan orang luar ke nyadi peransang sida iya ke indu kelebih agi enggau kitai semua. Iya kedua. Pengawa tu besai endar reti iya ba menua kitai di menua pesisir. Laban kitai begiga ngelema tu macam-macam utai tanam kitai. Nama enda utai enda tanam kita. Ari kitai ada bepeda ke sida aki ini kitai betanam ke padi memula. Ba iya padi bukit, ba iya padi sawah. Pukul enam pagi nurun pukul enam lemai pulai. Udah nya enda ga datai ujung taun meli berau China ga kitai. Kira aku pengawa nya tak ka ngemasau hari ka ngerugi kitai. Udah nya datai lada. Laban pengawa tu bila kitai udah nyebut pala agung iya pengawa dagang iya. Ti orang mayuh minta berega meh iya, ti orang enda mayuh minta turun rega iya. Bila turun rega nya maya kitai pedis. Nyadi lada kadang-kadang tinggi rega, iya metua meda lada nya tinggi rega, tua nanam. Bila udah bisi buah, rega deka turun. Lembau baru ga. Datai ga koko, datai ga macam-macam. Semua udah diuji kitai laban pengidup kitai endang bepanggai ba tanah. Nyadi nya alai kitai diatu ngiga baka ni ku nama masalah kitai tu. Masalah kitai baka utai enda sampai diadang. Selalu kitai bila kitai ngasilka utai betanamka utai buah ke apa macam-macam. Buah jual buah nama enda utai pansut ari tanah ke dah dikereja kitai nya aja dijual kitai ti sayur jual sayur. Laban iya enda datai diadang nya iya enda ulih tan lama. Di menua orang putih enda perlu tanah besai. Orang bisi grape vine enda tanah besai enda ulih ngeluarka wine nombor satu ka wine sida di dunya. Maya aku di Australia aku bai sida ngagai apa nama ne orang ke nanam grape da nya ngaga wine. Betanding ba dunya nombor satu ai seduai nama laki bini aja dah tuai dah 70 semua. Penda Noah. Nyadi pulai kitu ku beratika kitai tu hari-hari betalat belaya pasal hal tanah. Tang nadai kini-kini. Tanah nya baik tua ngagai mahkamah ngagai court baya pasal pemesai tanah ni kitai ni ukai kitai ni orang. Udah nya nadai kini-kini. Tanya ku Puan Caroline mina lima ekar aja. Dah keluar tiga tan. Sekilo RM6. Kira lah berapa lima ekar. Nadai pelayak ke lima ekar tu. Deka pelayak kitai ujung jari enda temu dini enu pengujung iya, pengepun iya. Ari-ari belayak pasal nya. Ti kitai bisi tanah besai tanah mayuh tanah so what? Ti kitai enda ngereja iya. Sinchi pun tanah ti kitai ngereja pun bisi mereti. Orang ke kaya dalam dunya tu. Enda semesti iya ari pemisi ari tanah. Sida Bill Gates, sida Zuckerberg, orang ke ngena teknologi, orang ke ngena untak antara dua pending. Enda semesti iya bisi tanah baru iya kaya. Reti iya, anang kitai besalah ke Petara, besalah ke aki ini enda meri kita tanah, kitai lalu merinsa selama-lama iya. Kitai bisi chara ngatur diri, chara moden ke chara bekeni. Nyadi aku beratika pengawa tu manah nya aku mai bala kita kitu ke nyadika peransang kitai. Ti kitai ka mujur begulai enggau orang ke mujur. Ti kitai ka mansang begulai enggau orang ke ka mansang, ka ngatur pengawa mansang. Ti kitai ka pandai begulai enggau orang pandai, ti kitai ka kaya begulai enggau orang kaya, ti kitai ka jai begulai enggau orang jai. Nadai Tuhan madah anang kita begulai enggau orang jai, anang kita patut begulai enggau orang kaya. Ni ku kitai. The judgement is yours. Nyadi nya alai kitai, aku mai kita beratika nama pengawa Puan Caroline tu. Bebendar-bendar iya ngatur madah meh tudah tuai nama penanggul, nama penusah nadai api, nadai ai. Baik menteri kitu betul. Nya alai aku datai. Pulai ari tu ila aku mesti madah ngagai bala aku, bala sida laku pa semua, jalai udah bisi. No reason for them not to bring the reticulation pipe enggau api. Nyadi perlu permintaan, puan ah, ngaga permintaan, you can quote my name engkah dulih dia. Bejaku ba mua menteri tu tu tu. Ngambika aku tu ulih madah ngagai sida iya nama kebuah utai nya perlu dijampatka. Anang malu. Ti iya kurang madah kurang nama ti kedeka ti orang ulih mantu terima kasih. Tang kitai udah madah ngagai orang. Orang nya orang nya ulih mantu. Sida Puan Anggang pun ulih mantu, sida Robert pun ulih mantu. Iya udah madah aku berapa. 10,000, 180,000 setenya nya ka datai meri kitai ditu bala kita terima bala tok puan tu sida Agatha apa semua meri apa nama benih. Nyadi aku ngarap ke sida ke empu pengawa tu ulih mantu bala kita enda ulih lah kita ke Johor belama mai kontena nya. Pertama Puan Anggang you must look at this. Iya kedua, aku bisi ninga ora-ora Datuk Amar Douglas selalu nyebut pasal hal Bintulu tu kumbai ro Agropark. Tang aku bedau nemu dini enu Agropark nya, nama tai Agropark nya. Tang apabila bisi udah inisiatif beketu, orang beratika iya mujur, lima ekar ulih nyadi 500 ekar apa semua. Nyadi diatu udah bisi kilang mit mini kilang ngena proses nanas di Segiau dia, di Sebiau. Ulih ngaga jam, ulih ngaga apa nama ne jus ah. Ulih ngaga jus. Nyadi nya meh utai ke aku tadi. Ti kitai nanam nanas, nyual buah, angka nya aja meh tuah. Pemandai tua angka nya, penemu tua angka nya, utai ke dulih tua pun angka nya. Nyadi mesti deh terus ke nya. Ulih nyadi diproses, ulih dijual ngagai menua tasik, ulih digaga branding Kalek, manah ga brand nama nya. Tang nya Kalek ke Kamlex? Kalex ah. Ti gaga nama Iban Kalek ke munyi orang putih. Nyadi utai ke beketu lalu kitai muka mata, muka mata bekeni ko kitai. Lebih agi kita ke lelaki ah. Ti Caroline tu ulih ngereja tu malu ke kitai enda. Caroline ja dah laki indai ditu ni jabu indai ditu enda. Agi di quarantine tu dah jabu. Nyadi nya alai kita ngaga tu ditigin manah. Tang mesti bekerjasama. Mesti selari belama-lama, reti iya anang menarik-narik pangan diri. Ke baka ku iya nya tadi betul, enda ulih meli mimit container enda chukup enggai orang nganjung, kitai ngaga mayuh. Enda ulih proses mimit ketegal enda chukup, kitai ngaga mayuh ulih proses mayuh. Tanah kitai besai, ari kitai hari-hari belayak pasal hal tanah, manah kitai tak ngereja tanah ke udah bisi kitai tu. Ngambika kitai meda asil iya, nyu nadai hari kitai belayak pasal hal saiz iya. Saiz ka nambahka endur kitai betanam ok, tang saiz endur kitai ngelayak entara pangan diri no nadai hari. We don't have much time left. Nyadi bala ti baka umur baka aku tu ka pinchin. Nyadi mayuh enda bala pinchin agi regas enda baka kelia pinchin iya. So ulih enggau pengawa tu. Nyadi hal sawit tu ti enda berat nadai duit ke kitai. Ti iya berat kitai ga enda nakal enda makin biak. So kita betimbang nama utai ke ulih dikereja umur langka ni ngereja changkuk, ngereja jagung, ngereja nanas angka ni ke ulih nyuluk sawit. Laban pekara tu kitai ninga si anu lalu ka nitih ke anu mesti study dulu belajar dulu ti iya minta bayar bayar mah baka kitai ke begurau enggau guru lah bayar lah enselan manuk ke apa endur kitai ngulih ke penemu. Pelaba aku kerelan pun pasal begurau enggau orang bukai meh sebedau iya ngereja nya. Jadi iya ke temu aku hal ngatur pengawa pasal hal betanam betupi tu mayuh mayuh peluang tang cuma iya anang iya angat angat tak ayam. Utai ke didinga aku di di gaga ku orang benung diatu ari segi hal latihan training di Rampangi orang ngaga fertigation, ngaga green house, ngaga macam macam nanam cabi, nanam crystal melon, nanam rock melon. Kin mah ku. Ngiga penemu nya ngichaka ke ulih bekunsi enggau kita bah. Nyadi orang ke nanam nya bisi PhD ke nya lutur. Nyadi iya nanam rock melon. Iya nemu ni maya iya besai sama saiz, saiz tu berapa rega pa iya dah temu iya magang. Nyadi iya nyua ngena kibung. Kemai orang tanya nya green house ngena kibung. Nyadi iya. Lebih sistematik ngena IOT, internet ni maya baja pansut ai pansut ba semua. Jadi enda semua kitai ulih nanam nya. Jadi ku ka ngasuh sida iya Puan Anggang ka ngaga di Batu 11 ngambi ke nerining kitai ditu. Laban kitai diatu anang ngandal ke gawa baruh aircon. Enda manah nya. Selalu ka kena kencing manis, ka kena darah tinggi, ka kena kolesterol sakit jantung. Nama kebuah nadai begerak. Tot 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 nya aja. Bejai pangan diri ngena nya, ngemanah pangan diri ngena nya, ngereja pengawa semua ngena nya. Jari aja. Tu enda kereja tu. Nyadi kitai mesti ka bepeluh ba kerulen enda ga bepeluh agi setidi ga pekayan ne. Tadi ngumbai diri enda berani bejaku ba mua mayuh nyu munyi YB Puan Caroline. Nyadi taja pan mula-mula macha bup lah kami ne ulih kira dah lalu ibuh macha bup tang Ari nya kitai belajar. Aku udah madah ngagai Puan Jenny nya KPI Puan Jenny. Bela Vero Wanita bejaku aku sigi dah meda nanda aku. Bediri bejaku lalu minta enggai aku enda setuju. Iya bediri bejaku lalu madahka uhh masalah ukai masalah madahka isu nama te ke deka dikereja bala indu dia nama te ke diperening sida iya bekeni ko masa depan anak-anak sida sekula. Udah nya nibuh sebut iya bisi penanggul kira nya. Endur iya ngelawa madah ke iya bisi peminta. Nyadi Puan Jenny benung ngajar sida iya lah ngarap ke nya mujur. Ukai kitai ditu aja agi manah kitai. Aku baru pulai ari Batang Ai. Teruk gi ke nya. Tak one sentence aja. Bediri nadai protokol lalu madah ku ke bediri tu minta tu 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 dah. Terima kasih. Nyadi nya meh. Tang nya okey at least iya bediri. Engka mayuh kitai bedau ulih bediri. Nya alai. Engka melai ari Saratok pang Peronan pun nyadi mentor kita endur kita public speaking lah ngajar. Nyadi pulai kita ngagai pengawa kitai tu laban tu yang madah aku lebih kurang lima ekar. Lima ekar tu taja pia munyi iya ke mit tang pama ga ngintu iya. Nyadi kitai secara. Lubah-lubah bekeni ku gaya mesti ka study pendiau nama tu nenas tu. Cycle iya berapa, ni gaya kitai yang tu sida tu udah nemu. Sida Robert ulih ulih ngajar semua nya. Nyadi suba penemu kitai nama nak ngagai universiti hopeless nadai guna. Diatu enda bekenya iya. Training in order to have a better life in future. Training ukai belajar sekula. Formal education nya ukai training nya. Nya obligation nya. Kitai training uji kita tak train umur dah chukup dia kita meda menyadi kitai bansa Cina. Orang nya train to be businessman. Bedau nemu macha, bedau nemu tunga, udah nemu narit put Milo nungkah koin. Kami di pasar Sebauh sebab anak Sengiang kah koin dia. He will know 10 cent minus 10 cent plus 10 cent nemu iya. Jadi kitai mina nemu belanja aja. Sekula enda pandai pan iya, iya nemu meh business. So they started early. Nya alai pengawa tu pun kitai ka start tumu ngambika kitai nemu anak-anak kitai ke enggau kitai ngereja pan nemu. Enggai sida iya kereja gaji 2-3 ribu nya enggai. Laban ti tu temu sida iya penatai pemisi nya ulih betambah. Diatu rega sawit amai memanah sampai bila kitai pernah nemu suba udah meh kala beketu. Nyadi rega sampai 600 setan benung iya manah tu. Meda duit nya mayuh. Duit nya ukai duit untung kena tua belanja. Nya ukai gaji. Nya duit bisnes. Duit bisnes lebuh maya iya untung kitai ulih sama ada kitai ngasuh duit nya mayuh agi betambah duit fund management atau kitai nyimpan duit nya lebuh maya iya turun ila tua enda pedis enda merinsa. Udah suba lebuh maya nyuka 200 rega kuning sawit kita enda ulih meli baja enda ulih meli rachun. So. Udah nemu nya, nya meh chara kitai. Tang kitai beratika laban kitai tu sigi ukai orang kaya. Kitai sigi ukai asal orang ke bisi kala meda duit mayuh. Nibuh nyebut juta tang duit mayuh. Bila tua meda duit nya mayuh, meda orang bilik sepiak bisi utai nya tua ka meli. Nyadi ka meli kerita enggai lalang kerita mesti ka manah. Ka meli tu TV enggai lalang mesti ka TV besai. So nya alai utai nya enda ulih tan lama. Tu parti ke aku lebuh orang ke bulih pampasan lebuh kami ke begaga ka hydro dam di Batang Ai, di Bakun, di Murum. Pampasan tu lain, duit datai senang, duit nyau senang. Tapi kitai ke kereja pedis tu nyangka ulih agi ngenan ke iya laban tua nemu pemedis ngulih ke duit tu tadi. Nya alai kitai mesti ka madah ngagai anak kitai, sapa-sapa kaban belayan kitai dalam hal bisnes tu kitai enda ulih ngira cash to cash peda kitai tu bisi duit ulih ulih diatur kitai. Cina ke dikumbai kitai kaya nya laban adat kitai bedagang nguna ke bank ti di bisi 10 ulih times 10 di nguna duit bank laban bank nemu hasil dia ti nya. Anang don't do cash trading. Ti dikena cash sampai bila pa kitai enda ulih ngereja pengawa. Reti nya ti dibisi 100,000 dalam bank nya di ulih ngelon time ten. Nguna duit nya anang ngelon lalu kena meli utai ke enda ulih ngenatai ke penatai pemisi enda ulih. Jadi ngemesai ke tu for example ngasuh tu besai agi nambah ke penatai pemisi ulih ngena bank. Bila bank study ke Record kita bekeni ku asil iya enti pun nanya mayuh jaku iya nemu how much to give you. Nyadi ari nya iya ulih bekembai. I'm not economist tutur tang aku nemu bekeni ku gaya asai-asai aku beratika nya alai kami diatu bisi DBOS Development Bank of Sarawak laban menua Sarawak ngena bank komersial enda ulih ngaga beribu-ribu juta jematan api ai. Ngena DBOS alternative funding our own money we can become a guarantor state government ngambika nya ulih dikena. Nya kita ninga projek besai-besai ukai projek ai liu nya that is doing going on now termasuk ngagai menua kitai kitu lah. Api, ai apa semua. Mina bedau datai ba kita ditu laban nya engka nya nitihka rintis ritis ari nyin. Tang pemulai ku ari tu ku ka nanya sampai kini dini nujung jalai tu. Aa sampai tu jauh tu jalai nya manah ke lebo. Tanah tu udah chukup manah. Suba bisi orang-orang ari sekumbai orang Bandar Samarakan menua tu. Nyadi Bandar Samarakan ke apa ke apa kitai kitai mesti meda bekeni ku iya ulih nguntung ngasilka kitai ke diau ba menua tu. Nyadi aku ngarapka pengawa ke dikereja Puan nya tu Caroline ulih ke nyadika chunto. Ulih nyadika chunto nyadi kitai betanya ngagai iya anang betanya pasal hal ke manah aja pemedis iya pun mayuh. Baka orang ke betanya hal orang ke sekula mega. Ti iya ulih nyadi tinggi sekula enda semesti iya alu nya semua utai nyamai mega enda. Kadang-kadang pedis nama ke pedis nya ke pelajar kitai don't repeat the same mistake ngambi kitai nyamai agi. Orang ke udah nujuk madah resam tu pedis meh tudah tang anang ga iya uhh sayau ke penemu iya ngambi ke orang nujuk madah resam baka iya belama. So we must thank Puan Caroline. Iya udah madah ngagai orang bekunsi ngagai kitai bekeni ku utai tu ulih diatur nyadi bekeni ku chara ngemesaika iya. I will definitely share this one with Datuk Amar Douglas laban ti ulih nyangka bisi hari kala kitu ya. Haa nya ku ka mai iya kitu ngambika ti nya nya iya ulih beratika nya. Iya selalu nyebut pasal hal tu laban sama latar belakang kitai deh. We all come from poor family, poverty, apa semua betanam betupi, bekerja penapat ina nadai ga asil sampai ke sehari tu. Nyadi sama. So the three of us fortunately or unfortunately kah diberi portfolio aka endang sigi penting ba kitai bansa Dayak. Doktor James nyaga jalai, aku nyaga api enggau ai, iya nyaga pasal hal betanam betupi. Nyadi kami tiga selalu berandau ti anything that we cannot deliver, the three of us will be in history. Betul? I agree. Laban nya meh utai ti nya enggau naka lah. Cuma diatu lebih lantang. Perintah menua Sarawak udah tegiga ke jalai endur kitai enda nyembah Melaya belama-lama. Every year we have additional tiga ke empat ke lima billion. We have revenue, revenue re-engineering ari sales tax kitai, ari dividen, ari our investment. Nyadi by the year 2030 kitai udah bisi we can go for foreign sovereignty fund endur kitai engkah duit kitai. Laban nama kebuah baka nya? Kitai enda ulih begantung ngagai siti-siti endur especially dalam within Malaysia tu laban we are struggling. Jadi ku orang ke how can we need apa nama minta belas kasihan orang also struggling like us. So kitai go for a bigger and more stable financially menua ke besai-besai Norway ke apa semua te ke baka nya. Jadi mula-mula lebuh maya Tun Taib Polisi iya baka nya lah. Nyadi nadai agi. Udah nya Tan the late Tan Sri Denan polisi iya muka semua minda kitai muka jalai baka ni ku nama utai ke patut enggau kitai nama kebuah hak kitai tu nyo terhakis ba semua. Manah kereja tu nang. Kitai pan ati ne most Sarawakian really gaga meda kitai enggau tuai. Tang lebuh maya ngereja nya I was always with him. Semua assessment rate turun. Chukai tanah nadai utai baka nya nyadi council nadai duit. Bila tok nan udah nadai, a lot of thing tol nadai tok nadai apa semua maintenance pun susah. Nyadi tugas captain iya ke baru Abang Jo tepasang ngiga baka ni ko ngatur iya. So now we have found the solution to the problem. Reti nya baka pasal hal revenue apa semua tadi. Nya alai kitai revenue kitai the biggest in the whole state of Malaysia, ten, nine point almost 10 billion. Nyadi rancangan Malaysia ke 12 start 2021 sampai 2025. My ministry alone we were given 19 billion to be spent. Water grid system udah nya sawas alternatif nyangka pasal nguna kitu mega nya electricity, solar, SARES semua nya melan belanja beratus-ratus juta. Nyadi Tan Sri Jem. Udah diberi orang ngadu ke menua kumbai orang Upper Rajang Development Agency, High Highland Development Agency, semua 1.5 billion. Di utara Lawas Limbang bisi, Rajang bisi, Baram bisi, kitai ditu under BDA enggau sida di Semarahan. Nyadi utai nya more focus, more zoning. Diatu tugas ke paling penting ba kitai di menua Sarawak diatu, baka ni ku kitai ka ngemodenka hal betanam betupi tu. Ngemoden reti iya, kitai bulih pulangan ke lebih lumayan lah. Reti nya kitai ukai kais pagi makai pagi, kais lemai makai lemai agi. Reti nya kitai ulih mansangka pengawa tu. Tu suba kitai bedau bisi katan, bedau bisi penemu kitai ngaga NCR Joint Venture. Jadi NCR Joint Venture tu dinga aku two cycle. Udah nya belajar meh kitai penapat enggau naka lah. Ngambi tu tuan nemu udah ngereja pengawa nya ila kitai ulih ngatur pengawa ke bukai. Jadi now we start with small farm like Kalex farm and a few more farm. 40 farm bisi meh dia ba nanga jalai sebauh dia ngambi kitai nya ulih dikemansang ke tua. Ila kitai ngaga report ari report ari semua kita nama utai ke ulih di asuh kitai di di kemesai kitai agi. Ulih digaga kitai proses ke panjai agi, nya ulih dipadahka ngagai Kementerian Pemodenan Pertanian. Nyadi sida ari Bepis Tentang Betupi sida Puan Anggang will give us all the analysis nama utai ke ulih dikemansangka dalam kandang lima taun, sepuluh taun atau seterusnya. Penatai pemisi, forecasting all this mesti ka bisi diberi. Ngambika iya ukai main timbak. It's not going to be just apa nama ni random apa nama chara kitai ngatur iya agi tang kitai very very specific. Lada mungkin don't know how far can we go. Ku meda sida Datuk Joe Salang pen nyo slow down di Serikai din. Nyadi enggai ku utai tu ila lebuh maya kitai nyo semua ka magang utai nya udah turun tuan nemu kini penyadi iya. There must be a safety net. Baka kelia kitai ke betanam remutan. Laban tuan enda nemu nanam remutan, nyual buah remutan. Bila musim season remutan, kadang-kadang remutan nyadi bungai. Nobody want. Jual kalu murah, pakai kencing manis, makai kalu manis. So, it become bungai lah. We must not repeat ah puan gang. We must not repeat this one. Nyadi utai ke dipadah ke aku tu, kitai mesti ngaga utai ke ulih sustain, sustainable ways of doing apa nama ni betanam utai ke pengawa ke tu. Jadi sehari tu aku meri besai terima kasih lalu setinggi-tinggi tahniah ngagai puan Caroline enggau laki iya enggau bala ke ka Udah bisi bejalaika pengawa tu lalu ti ulih bejalai enggau Puan Jenny ke madah ngagai bala di Suai, di Niah atau di serata menua Sarawak tu ngambi kitai udah nemu keni ke utai tu ulih dikemansangka. The product of maybe Samarakan siti produk ke diberi kitai MD tu ka ataupun kumbai orang Nanas Serikai, produk Nanas Serikai tang utai tu ulih diproses together siti kilang. Aku will I will apa nama discuss further enggau Datuk Amar Douglas mayuh utai perlu jadi bantuan farm road all the infrastructure baja apa semua utai nya ulih di perunding enggau government to help you laban utai tu sigi endang perlu ke capex ke besai jadi kitai secara mengemit tu ti tebantut angka nya aja enggai ke orang mikir ke it will discourage Orang bukai ke ka betanam betupi baka kitai. Nyadi ke maju nya sama-sama nyadi ke teladan kitai bechunto nyadi kitai beratika orang bukai ke nitih ti mayuh baka tu sekitaran tu. Bukan nya mit menua tu. 10 eka. Ngelama tu masalah kitai market, marketing kitai. Bisi kedua udah cuba sida Penghulu Banta udah cuba entekai, entekai nasib bisi babi luluh pakai babi. Nama kebuah farmer enda tak enda ulih meli. Nya ku ngarap ke bisi wakil farmer ditu. Ha lebuh menteri datai farmer mesti ka datai lah. Nyadi farmer mesti ka nyedia ke diri kemampuan sida yang mesti betaraf nitihka utai ke bisi pemisi ulih dikereja orang sekitaran nya. Pia mega sida ari. Apa nama persatuan petani apa semua. Nyadi tu ti kitai enda Persatuan Peladang tu enda dikereja kitai enggau begulai enggau orang ke mengemit begitu. Kitai pun enda ulih mansang enggau lebih jampat agi. Jadi terima kasih ngagai penatai kita jadi sehari tu kitai meda sama enggau mata mua kitai. Tudah Puan Caroline tu has been working very hard nyadi ngambi ke iya nyadi chunto baik kita JKK kita ari rumah panjai kita baik kitu berati ke iya baik kitu anang kitu free lah meli buah alu meli buah baik pulai alu meli penemu nya bayar mimit nya kena mayar penemu diberi iya ambi kita beteni ke belajar ukai iya ka mandang kediri ukai ku ngasuh iya mandang kediri. Nya nyadi ke peransang kitai semua. Sika pulih, duika pulih ni peneka kitai. Tang ti bila iya udah mayuh, it will be within that hundred acres. Laban market iya perlu ke saiz nya mega iya ka neruska proses lebih agi processing tu memerlukan apa nama ni quantum ataupun volume asil kita ditu. Jadi terima kasih ngagai kita semua ngarapka. Tuhan merekat kita semua lalu meri pemujur enggau pengawa kitai. Nya aja. Terima kasih. Meri besai terima kasih ngagai Muhammad Dato Sri ke jako peransang enggau lalau iya ngagai kitai semua. Dikena kami meri basa sereta pengingat ke penyeru nuan. Terima kasih Yang Berhormat Dato Seri. Tempiak ke jari ungkup Yang Berhormat Dato Seri kita. Udah tu, tusun pengawa kitai ke tuai nya iya nya simbolik Majlis Lawatan Yang Berhormat Dato Sri Doktor Stephen Rundi. Aku dia nah, benda aku dia. Aku tak pun. Salah ya. Okey ya, benar. Dah. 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 Okey. Salah nya ukai pegai orang petani nya. Kena gambar Puan Caroline ah. Ha. Cukup. Kumbai ya dalam hidup mantan nanas. bulan tu, 28 bulan. Cukup hidup ngau nanas. Penghulu, penghulu mantap lagi. Itu deh, orang gambar deh. Drone. Okey. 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 Nama dik nak gambar ibin. Tu gambar kita. Oh. Okey. Satu, dua. Okey. Mana? Terang? Ya, alhamdulillah. Kaban dapat pulau. Bunyi aja lah. Berapa tu? Okey lah, saya menjadi tukar tu. Kena lama. Mana mana? I tell you, kayak rumah kita nak bentuk kerja kan baru ikut kita. Lihat kerja tapi set kok. Nak nak nak. Yang ke solo yang boleh belah orang ke Boleh ya? Boleh ya dah. Yang kriterianya lah angka dia hari ini. Oh, okey. Itu agak khusus kita ni. Aku dah nanam tu. Cukup besar. Di mana? Ha? Udah dekat mana? Ya, ya. Dato' Seri Dam Mesan. Saya melawat ke Teronok sebedau 13. And it went. So the cycle must be, the chain must be right. Hari Juhong, barang. Ini maya kerja. Ini kemarin barang muai. Go to industry. From that, can, can everyone can start. Limit only. This is a good start. You, you talk to Mas I talk to Tom Start aja. Maybe one day I bring the rest. Okay, okay. Jarak-jarak. Kita orang kata. Jarak ke? Jarak ke? Jarak ke? Jarak ke? Alright, ah. Actually, anak irau ke orang ke. Okey lah, balik. Baru bulan 6 tetap. Kalau ke pawang ada. Ketak baru ke 20 besok. Dia kena ke tak nya. Cibai. Dua. Tadi dua aku pedas. Amai ah. Saya udah kupak saya lah. Amai itu tidak nyagi tak amai. Ni bala riba. Boleh makan buah. Bala riba ke bala. Ya, Jenia. Sudah dah. Hah? Sudah. Ya. Ilmu kebelah tak ada jam. Bedau. Ngelau. Din makai tak? Ah. Lu yang mai sudah makan. Oh, okey. Betul ya. Jam, jam. Jam.